Lamsogo norokno stock market related tei kaisa video o. Chwng saimano chini stock market o kwbangma company listed tongo. Aroni bising kwbangma company jora jora borok bongni stock no split khaio. Tei shareholder rokno jora jora ba time to time borok bonus rwo tako. To tini video o ang stock split khaimani tai company shareholder rokno bonus rwmani abono twinai thaisa thaini kok salainai. Plus aboni logi split khaimani, mane stock split khaimani tai company shareholder rokno bonus rwmani aboni bisingo tamo difference tong, tamo alada tong, abono twibo tini ang o video o sukrubwi sanai. To lamsogo norokno ani YouTube channel Rang Puisa bo, o channel o ang investment, mutual fund tei share market no twinai video khlaio. Norok bo mohai topics no naina muchung khe ba interest hwnkhe ba ani channel o phaidi, subscribe khlaina di tai bell icon no click khlaina di, tangwi hwnba kwtal kwtal video upload khlaikha hwnkhe nokno aro notification thangna bagwi. Phaidi hwnkhe chwng salaiano stock split tamo tei bonus tamno hwn. To company stock split khaimani abono kaham khe bujina thang hwnkhe ang nokno kaisa kwlaisa chikonsa example rwi sawano, abo bai norok bujinani try khaimano. Abo hwnkhe mohai, romni nini yago tabuk kaisa 100 taka note tongo. Hwnkhe je 100 taka tongmani abo kaisa note tako, mane bwkrang kaisa, note kaisa. Hwnkhe aro ang tamo khlaikha, nini 100 taka note no ang nakha, aboni bodola ang nono 10 ta 10 taka note yapharwi rwkha. Hwnkhe nini oro tabuk kang bwswk tong? Hwnkhe tabuk nini oro 10 taka note 10 ta tongo. Hwnkhe oro tamo bujikha, rangni value kintu agini haino, mane nini oro 100 taka no tongo, tabuk 100 taka no tongo. Phiyaba agi kangsa note tongmani tabuk khe 10 ta note tong nini oro. Omono no chwng share split hinwi buji mano. Mane jesa company phano bini share ni stock no jephuru split khaio, rang ni je value same no tongo, tangkhe share ni songkha no bari rwo. Ang oro kaisa kwnwi company ni example rwi sawano, thanai bosoro 2019 ni September maso, HDFC Bank bini share no split khaikha, mane bini stock no split khaikha tako. 2019 ni September maso jephuru HDFC Bank share split khaikha, aphuru share ni dam tongmani, stock ni dam tongmani 2000 taka. Abono borok tamo khlaikha, split khainai kaisa share no duita khe bagwi rwkha. Hwnkhe tabuk shareholder rok tamo mankha, agi kaisa share tongmani bini oro 2000, hwnkhe tabuk duita share wngkha bini oro, kintu rang ni value ekui no, mane duita share mankha tabuk 1000, 1000 khe. Thik abo hai kheno tei kaisa company tongo, Trident Company Limited, bo ri rok swnamo, towel swnamo, podre pod ri ni manwi swnam tako bo. 2019 no bo bahaino, o company bahaino bini stock no split khaikha. Jephuru stock split khaio, aphuru stock ni real dam wngkha 60 taka tongmani. Hwnkhe borok tamo khlaikha, o 60 taka no borok 10 tukra khlai ri rwkha. 10 tukra khlaimani yagulo tabuk bwswk share wngkha, mane share split khai sani swkang nini yago jodi kaisa share tongkha hwnkhe 60 taka damni, tabuk jehetu 10 tukra khlaikha, tabuk kaisa share ni dam bwswk klai sinai 6 taka khe. Mane rang ni je value oro bahai same no, 60 taka no 10 tukra khlaikha, 6 taka wng thangkha. Hwnkhe rang ni value to same no tongo, tangkha nini oro share ni songkha bang thangkha ta. Hwnkhe mono no chwng share split hwno. Hwnkhe norokno ang oro tei kisa kok sai rwano, kaisa kuisu company ba kwbangma company ni tako tangwi bongni share no split khai. Aboni logi baksa baksa company mohai bo tongo je bongni share no tabuk bo split khaiya kho. Aboni kaisa example wngkha MRF tyre. To MRF tyre hinwi to norok khna khna, chini India ni kaisa belai no kotor tyre swnamnai company MRF. MRF tabuk phano bini share no split khaiya kho. Hwnkhe 2000 o MRF tyre ni dam tongmani prai 1900 taka. Hwnkhe tabuk 2020 o bini dam thangkha prai 64,000 taka. Tar mane thanai 20 bosoro o share ni dam prai 64 gun barikha. Kintu oro sajaknai kok mohai MRF tyre tabuk bo bini share no split khaiya kho. Aboni bagwi tabuk bini market o ta bini dam norok nai naidi, check khlai naidi, prai 64,000 taka wng thangkha. Tabuk 64,000 kaisa share ni dam wngkha hwnkhe nwng hai ang hai middle class borokni pokhe a share no painani kwlai saya. Tang hwnle kaisa share ni dam se 64,000. Omono jotto borok paimaya. Hwnkhe aboni bagwi MRF tyre ni share no a borok paimano je borok yago lakh lakh rang tongo. To omo wngkha MRF tyre ni kok. Phiyaba Trident company hindi, HDFC Bank hindi, Reliance company hindi, Infosys hindi, amo hai company rok borok tamo khlai jora jora o time to time bongni share no split khaio. Tangwi jate nwng hai ang hai borok rok, mane jara kom puji tongnai borok rok bongni share no pai mana twi. Karon 60 taka tongmani se kaisa share ni dam 6 taka khlai rwkha Trident hwnkhe to ang bo pai mankha, nwng bo pai mankha ble. Na tamo wngnai bisi bisi share no paikha hwnkhe bongni je fund raise, mane bongni je rang, bazar ni theke, market theke bongni rang teibo borok collect khlai manai. Hwnkhe o rang no borok collect khlainai bongni company ni development bagwi borok samung tangnai tako. Aboni bagwi kwbangma company no bongni share no split khaio. Ar kaisa kuisu company share no split khaiya, MRF tyre to nwng ang sai rwkha no. To amo hai tongo takhuk. Hwnkhe kha khlaio, norok split tamo mono buji mankha na hwnwi, ar bujiya khe comments khaidi. Hwnkhe split kok samani yagulo tabuk chwng swlainai bonus no twiwi. Ao takhuk tei bukhukrok, company waisu waisu split khaimani yagulo bo bonus bo rwo. Hwnkhe o bonus tamo? Share market o listed company rok bonus rwmani hwnkhe mo hai, romni tabuk nini yago Infosys ni kaisa share tongo. Infosys ni stock tong hwnkhe borok meeting khaimani yagulo nono tei kaisa bisi ba ta kaisa kwnwi phano share bagwi ri rwo. Hwnkhe oro khe tamo wng, mane oro hwnkha hwnkhe split khaimani hai rangno bagwi riya. Oro hwnkha hwnkhe direct nono jephuru bonus rwo, share ni je dam tongmani, a dam no nwng manwi thang tako. Aboni bagwi no kunu company shareholder rokno bonus rwkhe direct bo o share ni dam ni lab manwi thango tako. Hwnkhe kha khlaio split tei bonus ni bising tamo difference tong buji mankha na hwnwi. Hwnkhe mono twi norokni bisingo kunu confusion tongkha hwnkhe tolao comments khaidi, swidi. Ang tei kisa kaham khe video khlai rwano jodi bujiya hwnkhe tako. Kha khlaio norok o topics no buji mankha na hwnwi, tai o video norokni bagwi kisa sa phano nangmani hwnkhe bo like khlai mano, tei share khainai chini borokno awareness bari rwmani tako. Hwnkhe video no naimani bagwi belai no hambai, to malai phinai tei kaisa video o, tini bagwi aswkno.